БӀаьрг хиларх ларлуш дуьххьара дерг, вай ма-аллара, герз хила деза сагехь дуьхьало ян. Уггар чӀогӀа герз къулгӀанаш ду. КъулгӀанаш ду. قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. И кхо къулгӀа. Цуьнан шолгӀа долу герз Ӏуьйранна-суьйранна деш долу азкарш ду. И уггар чӀогӀа дуьхьало ю шуна, цхьаммо мало ма йойла цу тӀехь. Иштта цу бӀаьрг хиларх ларвечарех ду адамо Делера беркат доьхуш, и хьехор ша цецвоккху шена хазахеташ хӀума гича, машааллахӀ, табаракаллахӀ, цо алар. Цуьнга цхьанне бӀаьрг ца байтархьама, цундела гуттар Дела хьехаво цо. Иштта ларваларх ду, Абу Мухьаммад, шен гӀуллакхаш къайладахьар. Гучу ца доху цо уьш. ХӀунда аьлча шен гӀуллакх дика дӀадоьдуш волчунна сиха хьагӀ лоцу. Оха хӀара диний, сан кӀант хьалаваьллий, тӀаккха той хӀоттийна суьрташ дохуш, уьш массарна мел кӀел Ӏуьттуш, со чӀогӀа сайн хӀусамдеца ирсе юй, хӀоккхахь тоьлла со, хӀоккхахь каелла со, хӀокху вахана, хӀокху веана. ХӀаъ, хӀаъ, и ду-кх вай дуьйцург. Къайлахьо, къайлахьо, ма гайта и хӀумаш нахана, ма хаадалийта и царна, наха къинхетам ца бо хьуна. Иштта цу бӀаьрг хиларх ларвечарех ду хьайна и хьагӀ лоцург вовзанехь, гена валахь цуьнан. ХьагӀ лоцучу стагица охьа ма хаалахь. Къади Ӏияда ма-аллара, хьайн ницкъ кхочу барамехь юххе ма гӀолахь цуьнан, цуьнга хьайн бӀаьрг ца байта. Иштта хьайна и нахаца чӀогӀа хьагӀ лоцург, бӀаьрг бийриг вовзанехь, нахана юкъахь вовзаш ву-кх и. Хьайн ма-хуьллу дика хила хьажа цуьнца. Вехаш стаг миска стаганца дика хиларе терра. Цуьнан бӀаьрган дуьхьало йо ахь, хӀунда аьлча и шега хьагӀ ерг ас, сой боху, шадерг шена дезаш ву. ХьагӀ йолчунца дика хилар. ХӀаъ, иштта цуьнан бӀаьргах кӀелхьарвер ву хьо.